Ira, mbuya mono ase orobochi rw'ase enchera y'oboikeranu. Omonche omorigereria bono ekero keria togerete amatuko atato okogochia gosoa ensemo y'obochori obonene borakorekane rituko ria Jumaine. Ime y'ecounty ya Kisii nigo omobara bw'abanto abange barorokane goika ase ecounty eye iga. Abande bakorwa chinsemo chinde ane chitown korwa Mombasa, Nairobi amo ne chinsemo chinde Eldoret gosoa ime y'omochie obosongo. Rituko ria rero nigo bono omoganda bw'abanto abange ororokana goichsoa ase omochie obosongo. Egento kerera obosombi gotenena ase egekobwatekana abanto abange ne chigari nigo chiaba chigokea. Omoriki oito Frida Kerubo oyore omoriki oito bene noroboti rwa ase enchera y'oboikeranu. Ogoichorerana nigo kogendete koenekigwa ime y'omochie obosongo. Rituko ria rero ase egetaseni gie chigari nigo ogoichorerana okwo kwaenekigwa ase obosombi bwaba obokong'u. Gokwana negati y'abakori emeremo ime y'omochie obosongo, Nigo barua ebirengererio biabo kobwatekana nokomigekana. Chingaki echio nigo bagania abanyanyimbo gwesoanana engaki, na koeneki obosombi bwagendereire ase enchera endonge. Ase amarieta a Mwamba Makori nkobe estage ya Makutano Petrol Station ase tokobaga chigari, rero yaba rituko ri'egekone, abanto baichire bosongo etown, ejamu etachete iga. Tokumeti ase yarwera rero gose nabanto barure Nairobi abange, lakini rende ngona gosuka ere okoba ya abasigari baachire ndoche ngona gosuka ere, ebinto bionsi inse ebubire bono abanto gosabiri bare buya. Aria yaito by the way nere enke mono nefinyire netaka ere egari eye ebe enene at least chigari nachieta nonya ne chilaini isato isato ntokorora bobe. John Makori oyore omogendia epigipigi Nigo aerera obwoba ase agania omoteneneri bw'oborendi bwa ime Doctor Fred Matiang'i gwesoanani gati na koeneki oborendi bw'ekerengo kia igoro. Ase amaene nabo toroche echang'u ere town ya korwa moiso onde gocha gocha. Niga toroche abanto bagasene gosafiri korwa chinsemo ao ao korwa Nairobi, korwa Nakuru, korwa Kisumu, korwa na Eldoret, korwa Kisumu. Bono rende niga tosinye inki ekebe abanto bagochaka gotama ebaratige goaka chikura rende. Ase engencho tomaete abande nabo babwatete buna Nairobi, abande mbarabwo babwatete aande omanye konya bachire iga iga, naende totete chikura chiakwa ase omorembe. Igo togosaba Bwana Matiang'i abe abeke security ebe buya kabisa, erinde tonyare gokora chikura ase omorembe na abanto togende egasi yaito kawaida. Frida Kerubo.